Ni nawr o blaen o'n eich. Iawn, diolch yn ymuno, Garden. Her heddi de, geiriau sydd wedi treiddio trwy'r Gymraeg i'r Saesneg. Gen i un i chi ddechrau. Penguin, wedi dweud e. Ych chi'n meddwl bod hwnna wedi dod o'r Gymraeg neu cyd-ddigwyddiad beth yw'r hanes yma? Dwi ddim yn meddwl. Mae'n braf iawn i feddwl bod wedi gweld deryn oedd yn cerfod o gwmpas ag eisiau enwedd yma. Ond does gen penguiniau ddim penguin nag oes, ddim fel arfer. Os ydych chi'n edrych ar benguin, y peth cyntaf ydych chi'n gweld ydy bod nhw'n ddu a gwyn fel arfer. Ynde? Ac dwi'n meddwl bod y geiriaduron yn dweud fel pin gwyn yn wreiddiol mewn rhyw iaith mwy lleol i'r lle gwelwyd y penguin yn lle cyntaf, ynddo? Lle gwelwyd y penguin yn gyntaf? Ariannu'n rhywbeth efo, neu? Wel, dwi'n meddwl mae dweud o'r pegwn oedd ond yn wreiddiol. Chydig gan o bobl sy'n gwybod bod y penguiniad yn unrhyw le heblaw y pegwn, ynddo? Ond yn sicr, oedd yna capteiniad llong a pethau felly yn siarad Cymraeg yn dod ond dwi yn un o'r nifer o bobl sydd wedi edrych ar hyn, nid yn unig ar y we cyn hynny mewn llyfrau, ac gorfod penderfynu wrach fod hi'n stori dda, ond ddim yn stori wir ynddo. Dwi'n chydig iawn o eiriau, pan ydych chi'n meddwl am y peth, achos Cymraeg oedd yr iaith oedd yn cael ei siarad trwy Brydain pan oedd y Rufeiniaid yma, a wedyn pan oedd yr Ingles-Saxoniaid yna, dyna oedd beth yn dal i fod, ac beth sy'n rhyfeddol oedd cyn lleiad o eiriau sydd. Mae afon, wrth gwrs, wedi mynd yn eifon, achos beth di hwnna, afon, afon, a beth yn mynd yn enw, ynddo? Megis y boomerang neu'r un o'r hyn, oedd e? Ie, un o'r geiriau fath y kangaroo, ynddo, mae nhw'n dweud na bod y gair kangaroo ddim yn golygu kangaroo. Ond mae hwnna wedi cael ei setlo'n ddiweddar, mae nhw wedi darganfod bod yn golygu bod yna anifel un o fath o kangaroo. Dyna beth ydi wedi fo yn iaith brodorol. A dyna bod hwnna wedi cael ei brofi. Ond, wrth gwrs, mae yna hen straeon yn does bod geiriau fel yna yn golygu o'i cyfieithu. Dydw i ddim yn dall beth da chi'n ddeud, teip o beth yn dweud. Wedyn, mae pobl yn cymryd y geiriau neu olygu hynny. Chydig o, y geiriau, mae rhywun yn wybod amdano os wedi mynd o'r Gymraeg i'r Saesneg, ydy geiriau fel Llymru, nath mynd yn Fflymri. Mae Llipryn Llwyd yn Llymru, o darllen a stwff. Ie, dyna fo. Rhaid i gyffesu sa'n siŵr bod yn gwybod beth yn meddwl. Mae Llymru, wrth gwrs, yn fath o rhywun o'r prydau bwyd diflas na oedd y Cymru nawr ar bita fath o shot a shenkin a hyd yn oed turkey pie, sydd wrth gwrs yn fath o ffordd arall, dyna ddim turkey mewn turkey pie, ac oedd yn pie chwaith, oedd un o'r pethau yma. Fath o Welsh rabbit, yn wreiddiol, wrth Welsh rabbit, oedd yn awgrymu fod ydy'r Cymru ddim digon cyfoethog hyd yn oed i bita cwningan, felly mae'n gorau bita caws yn y lle ni. Ond gair arall sydd wedi mynd o Gymraeg i Saesneg ydy, fe sgynno ni, fe gen ni gwlanen, wedi mynd yn fflanel. Dim yn swnio'r fath yn Saesneg o'n blaen yn fflanel, ac ar ôl hynny mae wedi bod yn dechrau crafu pen yn dweud, os o ddim fawr am eisteddfod, os gwrs yn dweud, ydy hwnnw ddim yn eifod yna. Beth andeb ap meirig, ych chi'n credu beth yw'r ap meirig ma, sef rhywun oedd yn berchenog ar cwmni llongau yn Mryste, nath herio rhywun i mynd draw i'r ap Meirigland, a mae rhai bod yn dweud mae ap Meirig. I fath o dreiglia, ap Meirig. Dwedwch chi ap Meirig degwaith, gewch chi America. Ap America! Ddim o gwbl. Mae hwnna rhyw fath ar y straeon, mae bob un gair byr yn Saesneg wedi dod o acronym ynddo. Bod cop wedi dod o Constable on Patrol, bod posh yn dod o Port Out Starboard Home, bod golf hyd yn oed yn dod o Gentlemen Only Ladies Forbidden ynddo. Di bobl ddim yn medru derbyn bod yna ffurf llawer iawn haws i eiriau ddod i bodolaeth, ac yn sicr sôn am acronyms o gwmpas mor gynnar ac y geiriau yna cael ei defnyddio. Dwi'n licio'r ap Meirigland, ond na, dwi'n meddwl, ddim hwnna chwaith. Mae gen i ferch sy'n tua 6 na, mae hi, falle un o manteision dwyieithrwydd, neu amaniaethrwydd, ffaith bod chi'n gallu gweld bod y wahaniaeth rhwng y gair, sef gwbani wan, cup, neu disgled, beth bynnag. Ond bod na wahaniaeth rhwng, nath i gofyn yn dyn nhw'n blaen. Dan, pa ma nhw'n galw cinio? Yn cinio da? Fes i o beth ti'n meddwl? Wel, ges i cinio heddi, ond mae cyn yn ymwneud yn rhywbeth. Ond mae io, dwi'n credu, o ddifri, achos mae'n gwybod mae dinnew yn Saesneg. Chwa hynny, ond marn i, pryn bydd merch uniaeth Saesneg yn dweud bicycle dinner. Dinner yw that's it. Pobl amlith yn gallu gwahanu'r wel, i fod yn dechnegol, yr arwyddydd o'r arwyddedig yn dyn nhw. Ie. So, mae'n... O beth ydych chi stori hefyd yn byti gwahaniaeth rhwng yr acenion?
Wel, Problemau dillio hynny? Beth diddorol dwi'n meddwl ydy, bob tro mae rhywun yn edrych mewn llyfr am Gymru ac yn sôn am yr iaith, wrth gwrs erbyn hyn, da ni'n gwybod bod yna lai o pobl yn siarad un ag o'r blaen, ond fel arfer mae'r llyfrau'n dweud bod yr iaith yn ffynnu a bod yna nifer fawr o bobl ni siarad hi mewn sawl tafodiaeth. Ond maen nhw'n dweud bod y sôn bod yna wahaniaeth mawr rhwng gogledd a de wedi cael ei orbwysleisio. Wel, dwi'n siŵr iawn fod wedi orbwysleisio. Fedrwch chi raffu brawddeg gyfan sydd yn gwbl wahanol yn y dwy iaith ynddo. A dwi'n mwyn gorfod gwneud rhywbeth cymleth. Mae hyd yn oed bant yn gloi lan y tilen o beth felly neu beth bynnag os ydych chi'n dweud. So ddim yr acen. Ond bant, ffwrdd, gloi, cyflym, lan, fyny, tile, rhyw. A mae yna gymaint ohonyn yn does, disgled o de, mae disgled o de yn ddigri iawn i'n y gogledd, achos ydych chi, maen nhw'n efo allan o bowlan yn dyn nhw'n y de, yn hyd achos disgled wedi bowlan yn de. A mae yna wahaniaethau sydd hyd yn oed yn mynd i achosi camddealltwriaeth, ond ni'n arwain cor estalwm iawn cor Aelwyd Caerdydd. Ac mi oedd yna hogan, sefyll yn y ffrand, ac dweud, chi moyn i ni aros? Wel, ni'n gwybod bod moyn yn golygu isio. Ond wrth gwrs dwi eisiau chi aros, da ni'n mwyn newydd ddechrau'r rehearsal, na chi moyn i ni aros yma. A dwi'n meddwl esbonio, na, be mae'n feddwl ydy, ti eisiau ni sefyll, ynddo, sefyll i fyny. Wel, sefyll, sefyll, stand, aros, wait. Ond mae ffordd arall yn y de, achos mae bobl yn dweud yn dydyn yn y de, wy'n mynd i sefyll yn y gwesti. Dwi'n mynd i aros yn y gwesti, os ni'n dweud, I'm going to stay in the hotel. Ydy mae'r ddau air yma, gwbl wahanol. Sefyll aros, aros sefyll. Hollol groes. Ie, union. Ond mae'n eitha, achos dwi'n byw yn y de ar hyn, fi dweud lawr a'i raddau, fi'n credu, mae pobl yn dirmig yr iaith Newport, Cardiff, Bren. A mewn ffordd, mae rhai o'r pethau maen nhw'n dweud mor nonsensical, is that my coat, my jacket, where's that to? Ond where's that to, yr un trediad, a i le mae hwnna? I beth am hwnna? Hynny, chi'n methu, mae bobl falle eisiau cadw'r patrwm, achos, wel, fi wedi byw yn Nghaerdydd digon nawr, sa'n gallu cofio beth mae pobl yn dweud i where's that to, dyna beth fi'n dweud. Ie, ni'n iawn. Ac wrth gwrs mae'n eich mynd yn ôl i gyfnod Shakespeare a bethau felly, ac ymadroddion sydd wastod mewn deialog Cymraeg efo bobl sydd yn gwybod fatha look you ac indeed to goodness. Fi'n cymryd bod look you yn gymryd o drychwch chi, neu welwch chi, achos dwi'n dweud chi drwy'r amser. Mis i lawr chi, mae chi jyst yn fyr am welwch chi yn dydi, diwsi. Ac wrth gwrs felly mae look you wedi dod o hwnnw, ond dys gen i'n syniad o ble ddoth indeed to goodness, achos mae yna gartwna o Lloyd George er enghraifft yn dangos y siarad, mae'n dweud indeed to goodness. Wel, dydy indeed to goodness yn Gymraeg, os oedd bygu yn wir i wirionedd, dim yn ymadrodd fel yna yn Gymraeg. Ond mae olion y Gymraeg, mae yna lyfr yn does Wenglish neu Winglish, be'n ydych chi'n dweud o, he's bad under the doctor ynddo, math o beth, teip yno beth sydd yn dweud yn wreiddiol o'r Gymraeg, ac oedd yn Gymraeg yn deithau bore yma bod hi bod yn siarad efo perchenog tŷ ac ddim yn siarad Cymraeg, ond yn chi beth ni'n alw, naill ein Bangor Ai, neu'n Bangor Lad ynddo, pan maen nhw'n siarad Saesneg, chi'n siŵr bod nhw'n siarad Cymraeg, ond dydyn nhw ddim ar acen, they speak like this, but they don't speak Welsh at all, ond mae'r geiriau yna, achos oedd yn dweud, oh, I'll have to speak to that with my cymydogs. Meddwl fo, cymydog? Ne, oedd yn gwybod y gair am neb, mae'r gair cymydog, mae rhai bobl yn Gymraeg, iaith gyntaf sydd yn gwybod y gair cymydog. Un o'r geiriau mae'n rhaid i ail feddwl. Mae'n ddol, o'n i'n caffi jyst nawr yn gofyn y ffordd i ddod fan hyn, a o'n i'n clywed yr acen, o'n i'n hollol hyderus, nes i newid y sgwrs i Gymraeg yn syth. Ond sut yn union, ond fel chi ddim, mae rai pobl yn y gogledd, byddwn ni'n meddwl bod nhw'n siarad Cymraeg, ond dyn nhw ddim yn newid iaith. Na, dyn nhw ddim, ond wrth gwrs yn y de, da ni'n derbyn bod pobl di-Gymraeg yn siarad efo acen fel beth mae'n gydio, gwyn byr, gwyn mytha. Ydych chi'n meddwl, wel, maen nhw'n siarad. Ond ydych chi'n mynd deud, mae'n siŵr bod nhw'n siarad Cymraeg. Yn wir, ydych chi'n mwynhau'n cytuno neu'n penderfynu bod nhw ddim, felly i'r gwrthwyneb, un peth sy'n od, byddai wrth meddwl, yn y gogledd, pan mae chi'n clywed pobl yn siarad Saesneg, os ydyn nhw'n siarad Saesneg o acen Saesneg, maen nhw'n Saeson, fel arfer, ac yn gogledd Lloegr neu weithiau ac yn Llundain. Yn yr Alban, mae Albanwyr yn siarad Saesneg efo acen Albanaidd. Yn ne Cymru, mae nifer fawr o bobl yn siarad Cymraeg efo acen de Cymru. Ond chydig iawn o bobl yn y gogledd sy'n siarad Saesneg efo acen y gogledd. A dwi'n methu dall hynna. Mae fel petai na ddim Saeson yn byw yn y gogledd sydd yn siarad
dim byd ond I llaeth frodorol nhw o Sir Gaerhirfi neu beth bynnag ydy o. Ie, o'n i'n coleg yn Manceinion, o'n i'n coleg gofyn i'r darlithwyr yn amlwg o, why do people from North Wales all sound like Scousers? Mae'n rhai agweddau, a wedyn yn hollol blaen o, it's a regional drift, and what you find is, nath e'n goffa fi, mae'r Scaws yn dod o Lopsgaws, beth un rhan o 3 o bobl o Lerpwl yn dod o Gymru, felly yn gallwch chi honni, mae acen Gogledd Cymru yw Scawsa yna. I can't do the accent. Ie, rais. Ie, yn wechyn. Gen I un Cragi, mae'n debyg, yn dod o Creigiau. Mae'n un sy'n treulio o Reit. O, dwi'n gael, Crag a Creigi. Mae'n weddol gyffredin, yn dweud. Ydy. Ond stem lot o geiriau wedi mynd. Does ddim, mae'n rhyfedd. Rhywbeth o pont yn rhywbeth o Lladin. O'r Lladin. Ie, Lladin yno. Ie, mae yna fwy o eiriau Cymraeg yn dod o Ladin a Groeg na mae'r llawer iawn o bobl yn gwybod pa beth o ffenestr, eglwys, pethau eglwysig yn aml iawn yn dod o Ladin. Mae hyd yn oed y gair aradr yn Gymraeg yn dod o'r Roegaidd a retron. Fydd rhywbeth mor ofnadwy o werinol Gymraeg ac aradr ynddo. Ie, mewn ffordd, mae pobl yn cael codi haint yn defnyddio defnyddio'r Saesneg yn Gymraeg, ond os fi'n ceisio gweld efo America, hynny yw iaith y byd o erbyn hyn, bron y bod. Felly mae Meineg, dim ond y Ffrancod sy'n yr un peth ar Cymru Cymraeg, Ffrancod yn hollol wrth wynebu sy'n hyd yn oed y gwaith Twitter ynddo. Ni'n defnyddio Twitter o beth. Os yna bachan sy'n cael ei gyflogi nawr yn y cynulliad I bathu'r term efo? Ysgol pan nhw'n dad na, mae hwnna'n stori sydd yn cael ei gwneud gen bobl wrth Gymraeg. O'n i'n cofio, beth di enw'r dynas efo'r danadd, mae'n ofnadwy wrth Gymraeg, nes I gael ei rhoi ar un o'r cyrsiau cariad at iaith yma, nes I wrtho'r Cymraeg rhan, jyst I styna chwarae Porter, fath... Go i fi'n gwybod, Janet Street Porter, na fo, ie. Ac mae hi'n deud pethau fel, mae'n eith I ddeud ar un adag, in Welsh they have no words for anything later than a washing machine. Ac wedyn mewn paragraff arall, wnaeth I ddeud, they have committees to work out names for new things. Wel, fyda'r ddau beth ddim bod yn wir yn de. A gwir amdani ydy, mae'r Gymraeg yn iaith mor fyw ar hyn o bryd, nes bod geiriau yn ymddangos trwy'r fath o ryw gyd cytundeb. Ac dwi'n gwybod bod pobl yn deitha I, mae fi nath ddyfeisio gair wenol ofod am shuttle. Wel nes I ddim, achos y shuttle ar wydd yn y Gymraeg wenol ydy hynde. Nôl ac ymlaen, dyna pan bus wenol yndde. Ond efo pethau fel y we, cyfieithu web yndde. Y rhyngrwyd, rhyngrwyd. A dwi wedi bod yn edrych ar y we a gweld mae'r Gymraeg yn un o'r ychydig ieithoedd yn y byd sydd wedi cyfieithu geiriau fel rhyngrwyd, we a pethau diweddar iawn lawrlwytho. Mae'n dod bron bod yna ti'n dod rhywbeth fel lawrlwytho, a mae'n swnio achos chi'n cymryd pethau lawr o'r cert yn I chi hefyd. Yn union, a dwi'n meddwl dyna'r pwynt bod y Gymraeg yn ddigon byw I fod yn hytrach na bod yn byd yn gair ni am hynna. Na, da chi'n gorfod, mae'n air yn dod, ac dyna sy'n mae'n gweithio. Os pan eith hynna ddod I ben, dyna pryd oedd yr iaith Gymraeg mewn peryg. Ac dwi'n falch iawn o weld, dwi'n gwybod bod ac mae'n wedi dyfeisio gyda fel cyfrifiannell ar y bethau felly. Yn Ffrangeg, wrth gwrs, y gair go iawn I fod am gyfrifiadur ydy ordinateur, ond dyn nhw ddim yn dweud, mae'n dweud computer. Y gair am e-bost ydy courriel, sef courrier électronique, ond e-mail, maen nhw'n dweud, ynddo. A fedrwch chi ddim stopio nhw, ond yn Gymraeg, na, e-bost, ynddo, ac e-bostio, a mi ymddang gosod hwnnw fel la. Un esiampl felly meddwl, swn ti'n nôl I gogledd y deodd, nes I darllen hyn yn gofyn 2 Davies y Gol-geidwad. Mae'n debyg, oedd e'n siarad, sa'n gwybod pwy oedd, oedd fe o'r aigau o un o'r de a un o'r gogledd, a nhw'n siarad Saesneg gyda'i gilydd, trwy oes ynddo? Ie. Achos o'n nhw'n methu deall I gilydd. Na. Mae hynny'n beth sydd yn loes I mi ydy rhieni sydd yn Gymru Cymraeg, a dydy'r plant ddim yn cael mantais yr iaith ynddo. Dwi'n glwad o weithiau ar y stryd, dwi'n clywed pobl yn siarad Cymraeg efo'i gilydd a wedyn siarad o plant yn Saesneg. Ac does dim rhaid oedd o ddigwydd yn dweud, mae gen I frawd er enghraifft, nath briodi Saesnes yn Lloegr, a mae plant yn gwbl ddwyieithog gweithio'r ffaith bod nhw wedi cael ei dwy'n I fyny yn Lloegr efo un rhiant yn siarad Saesneg efo nhw, a'r llall yn siarad Cymraeg, ac y rhiant yn siarad Saesneg efo'i gilydd.
Wedi mi fedru drosglwyddo'r Gymraeg i blant. Beth bynnag da chi'n neud, jyst i orffan hwn, achos mae'r canwr yn dod i Wyn Evans rwan, ydi ail dysgu Cymraeg, achos oedd o'n gwybod am beth i air, achos oedd i rieni o, a mae hyn yn hynod o anarferol, yn siarad Cymraeg efo'i gilydd, ond Saesneg efo fo. A mae hwnna'n mynd eich nôl 2 neu 4 cenhedlaeth i'r amser pan rhaid chi dysgu English to get on, ynde. Chi wedyn oedd o rhieni Cymraeg yn siarad Saesneg efo'r plant wedi mae o Wyn, a teg, mae wedi ail dysgu Cymraeg trwy fynd i gyrsia i gael rhywbeth nath i rieni fod ddim rhaid iddo fo. Ie, dwi'n gwybod, dwi'n taro beth diddorol yna, achos mae'r ymgyrch newydd yn pwysleisio y tad yn pasio mewn i blentyn, bod e'n rhywbeth anodd. Sy'n falle'n digwydd weithio, ond i raddau mae'n pigo'r tadau Cymru Cymraeg yna, achos digwydd bod dwi'n falle trydydd genhedlaeth o Cymro Cymraeg yn priodi rhywun sy'n di-Gymraeg, a bydd fy mab i, mae'n laig i'n wytheres, felly 4 iddi, o bydd e'n hollol rig, mae'r ferch yn hollol rig. Felly, falle hwnna, hynny, nid dim ond cyfrodeb yr rhieni, y tad yw hefyd, mae'r gymdeithas angen... O, dwi'n sicr. Ond, newn ni, stori ar. Diolch yn fawr. Croeso.